si lo ang ṭhalo zong ai tel i thinphannak zong ai tel i ṭihnak zong ai tel mi kha vialte tiah Job cauk nih kan cawnpiak. Pathian bia hi tlawmte rel hmanh a ṭha tuk. Ha hio chim ding hin ha hio thi a thak. Ruangah khan annih nih cun amah cu an hram i cu harnak Bawipa na tlun lio caan ah hin a tlunter lio caan ah hin pakhat le pakhat kong i ceih ding si lo i hramh ding a si ee ti khi Job cauk nih kan cawnpiak. A um lomi zong kan hramh hna lai i a ummi zong kan hramh hna lai i a zawmi zong kan hramh hna lai i a dammi zong kan hramh hna lai i thongtlami zong kan hramh hna lai. Pakhat le pakhat i hramh caan si ee tiah an hram i an hramh lawng si lo an hnemh ee ti. Laiholh he ṭha tuk a ṭhat tuknak pahnih te um. Hramh ti zong um i hnemh ti zong um i a sunglawi tuk. Tu lio caan hi pakhat le pakhat i hramh caan si i i hnemh caan si i kong i ceih caan a si lo i nek caan a si lo ruamkai caan a si lo ee tiah a ti. A tangte pahnih a ṭial nain ka zuan lot lai i dal hnih caang 11 ka rel ṭhan lai. Amah kha hramh ding le hnangamter awkah khan a ti. Job kha va hramh ding le hnemh van hnangamter hna hnemh ti si ti lo a hna va ngamter awkah khan khua an khang ṭi. Pathian bia a ṭha tuk kan rel pah hin a ṭhat tuk kan rel pah hin kan tem. A ngaitu vialte zong rak tem u. Hramh pah in hnangamter awkah khan an kal ee, khua an khang ṭi ee. Ni ni caan pakhat le pakhat i lauter caan si lo, pakhat le pakhat i ṭhihpheih caan si lo, pakhat le pakhat i zonhteih caan si lo, hna i ngamter caan a si. Hallelujah! Hallelujah! Hna a ngamter ding ca khan ee, zeidah an tuah? Tangka an chuah ti lo, khua an khang ṭi. A ṭha tuk. Jesuh a rat lo cun sermon taktak in ka chim te lai hmaizarh ah. Khuakhan ṭi caan si, a zawmi kong khua kan khang ṭi lai. A dammi kong zong khua kan khang ṭi lai. Ka dang hmun dang i ai ṭhialmi kong zong khua kan khang ṭi lai. Inn i it komi ca zong khua kan khang ṭi lai. Hnangamter dingah khua an khang ṭi ee. Nihin ni caan cun thinphanter ding ah khua khan ṭi phung si lo. Lauter ding ah biachim ding si lo. Hnangamter ding ah khua an khang ṭi. Khrihfabu hna khua kan khang ṭi lai. Nan thinphang hlah seh. Kan zumhmi kan Pathian Alpha le Omega Bawipa Jesuh um. Khrihfabu hna lau tuk duh hlah u. Kan zumhmi kan Pathian Bawi Jesuh Khrih nih kan umpi lai. Hallelujah! Hallelujah! Nan thinphang hlah seh. Hnangamter dingah Bawipa cu vawlei ah ratnak a si. Khamh ding ca lawng a ra lo. A dawtmi hna hramh ding le hnangamter ding a ra. Ram thiammi Jesuh a nai ko, a ngan si bawi a si ko. Thinlung uaimi a lawmter hna, Jesuh au thawng va ngai tuah. A thangṭhattu zong vanmi an si ee. Bawi Jesuh Khrih kham ding lawng a ra lo, nangmah le keimah hram ding ah hlaphuahtu nih a ra ee. Jesuh a nai ee, kan pawng te um ee. Hallelujah! Hallelujah! A thangṭhattu hna hi vanmi an si ee. Ni ni caan hin nan thinphang hlah seh. A hmaan lomi hna ngamter hlah u sih. A hmaanmi le a dikmi hna ngamter u sih. Bawipa nih a thiam ko. Bawipa nih a thiam dih ko. Khuakhangtu kan pa le zong an um. Vancungmi zong an um. A neitu van le vawlei neitu Bawi Jesuh a um. Hallelujah! Cucaah cun hi pahnih hi a ṭial i a tang bik ah cucu an hram i an hnemh i an hnemh lawng si lo. Tuu fate pakhat le sui kulh dawkhrawl pakhat an ṭhenh ee. Job kha an va hramh an va hnemh pah in tuu fate pakhat an pek ee. Cucu a chim duhmi cu kan hramhmi kan hnemh pah hna hin tuu cu dawtnak a si i Bawi Jesuh a si i dawtnak in i hram hna usih law dawtnak in hna ngamter hna usih. Hallelujah! Cu lawng si loin sui kutdung hrolh an va hrolh ee. An va hnamhnak a va ṭha em. An hnamhnak a sunglawi em. Sui kut dong hrol an hrol ṭhitum lio ah Lehtha lio ah pastor nan tuah tawnmi si thliah nei lo ti sawh si lo. Sui cu a rawk kho ti lomi vancung tahchunhnak si. A fekmi zumhnak thazaang an pek ee Job kha. Dawtnak in an van hemh i bia an va chim i dawtnak in an va hramh i dawtnak in a hna an ngamter dingah an thawh i a fekmi zumhnak kha an va chim ee. Hallelujah! Hallelujah! Pumh a miaknak le thawngṭha bia ngeih a miaknak cu aw a sullam fianter hi si. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah kan pumpi mi nan van ṭha. Phawhlawt ka chim si lo nan van ṭha. Hi bia hin nan har ngamter u. Hi bia hin dawtnak bia in pakhat le pakhat i chawn u. Hi bia hin zumhnak i fek tein tlaih hna u sih. Bawipa kutdong hrolh hrolh hna u sih. A rawk kho lomi sui kutdong hrolh. Hamnak mi hrolh hna u sih law ti kha biahmaiṭhi ah sunglawi tein sermon ai peh tuk ding a si. Sermon hei sermon chih ding ah ṭha tukmi si nain ni ni caan camah vial lawng ka chim rih lai. Kan dihlak ramchung ramleng online ngaimi vialte ca a biathiang kan relmi te chairman si ko nain kan dihlak kan hna ngam i kan dihlak pakhat le pakhat dawtnak in kan ruah i a fekmi zumhnak kan neih khawhnak ding ca Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ci le tu cu kan fanu biak biak thangthat solo sa ding kan sawm lai i online lunglawm tein rak ngai cio law ti kha Bawi Khrih min in kan sawm hna. Ai tim tuahnak vialte kan dihlak ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan sawm cang. Caan ah min test ko seh. Karnak ding caah a dawt. Dawtnak vialte lakah a cungnung dawtnak kan Pathian Jesuh Khrih i dawtnak a si. Dawt lo caan a ngei lo, philh ni caan ngei lo, kan ṭhat lo caan zongah danglam lo dawtnak, kan thil lio caan zongah philh kho lo dawtnak. Zei khi hen ka tahchun hnga, lei le van thil dihlak ah tahchun awk thil a um lo, Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak. Zawtnak kan ton zong hi a dawtnak a si. Fahnak kan in zong hi a dawtnak a si. Zawt le fahnak chung in aw theihtertu, ngaihchiat mitthli chung in a mui hmuhtertu, kan ca khuakhan lai a rel a thiam tuk hrim. Zei khi hen ka tahchun hnga, lei le van thil dihlak ah tahchun awk thil um lo, Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip a dawtnak. Sunnak kan ton zong hi a dawtnak a si. Zatlak kan ton zong hi. a dawtnak a si. Sung le zatlaknak in kan rumnak Bawipa, amah zeizong te ngeitu kan si zia, kan hmuhfian khawhnak hnga khuakhan thiam Bawipa. Zei khi hen ka tahchunh hnga, lei le van thil ding lakah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil kip hi a dawtnak a si. Rawlṭam kan ton zong hi a dawtnak a si. Tihal kan in zong hi a dawtnak a si. Egypt ram i mangṭam Joseph min thannak rawlṭam le tihalnak le mangṭam zong hi Jesuh min thannak le sunparnak ah Zei khi hen ka tahchunh hnga, lei le van thil ding lakah tahchunh awk thil um lo Bawipa i dawtnak kan tonmi thil ti a dawtnak a si. Kan tonmi thil ti a dawtnak a si. Kan tonmi thil ti hi a dawtnak a si. Ka Pathian nih thluachuah pek piak ko seh. Kan lawm tuk hringhran kan fanu sakmi hlethiang satu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih ṭha bik in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan tonmi thil kip hi kan tonmi harnak vialte hi Bawipa a dawtnak si ko, a sunparnak si ko selaw timi hlathiang ai keih tuk nihin ni caan ah ai keih tuk. Aw ṭhat le aw chiat a ṭha tuk ko nain cu nakin kan ram ah cangmi he pehtlai in chimphuan lan le sak caan a si. Hallelujah. Hallelujah. Lairam kan zam tak lai lo ti hi hla an sak caan a si lo. Kan nun a um caan a si ee. Hla an sak caan a si lo, kan nun um caan si ee ti hi ka hmun zong hin van chap ka duhmi si. Kan lawm tuk hringhran. Kan fanu nunnak dihlak Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ti le hika hmun in kan chaw kan va ca le hika hmun ah dam lomi ca le ngaihchia mi chungkhar caah Pathian sinah thlacamnak kan nei ta rih lai. Kan ca khua khang i kan zawn i kan ruat i nifatin zan fatin ṭihnungmi ral lakah a kan umpi i a kan hnemtu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang thangṭhat si ko seh. Ni ni caan ah thinphang thlalau in khuachung ah kan i chok ngam lo i kan taksa rian pawcawmnak zong kan ṭuan ngam lo lio le nangmah thangṭhatnak ah thlarau ram ah biakinn thiang zong kan pet ngam lo le thlacamnak ah biakinn zong kan kal ngam lo lio caan ah Bawipa tuzing zong ah dam tein ni ceu ṭha nan kan on i online program hmang kho dingin caan ṭha kan hmuh caan a sin lunglawmh bia kan chim. Bawipa hi tluk thinphang buin an inn tein Bawipa ṭihphang buin pumpawcawmnak ah Bawipa ti le rawl kawl hmanh ngam lo lio caan ah an inn tein cheuhra cheukhat le kutput sarvit te thlaithar te zong an neihmi Bawipa ta si ko. Cathiang nih biakinn ah ratpi u law anmah tein an kal kho lo ti a kan cawnpiak caah Biakinn in zingka tein a rak pumi vialte service chaw ai put i cheuhra cheukhat ai putmi le thlaithar a pumi chungkhar le pumpak dihlak cung ah thluachuahnak a lat za in tlung ko seh tiah Jesuh min thluachuah kan piak hna. Cu lawng si lo, Bawipa nih ni caan ah kan ram ah hi bantuk lio caan ah zawtfahnak pulrai hrik a vak cuahmah i Minung Bawipa mirum milian sifak santlai lo zong hrial loin kan nunnak a liam cuahmah i cu kong he pehtlai in damlo ruangah sungah Luang hu pa hna zong atu tiang caan saupi um na thlarau thiang leng law a rauh hlan ah damnak pe ko tiah a ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian ung Johan nu le a fanu Dun Hem Par le an fate zong Bawipa kan Pathian ung atu hi center ah Bawipa Johan nu um i a fale ci in an um rih. Bawipa cu zong cu na philh hna lai lo nangmah nih Bawipa lang in hi pulpit in thla ka cam piak hna. Bawipa kan Pathian an zawtnak hrik Bawipa siseh an dam lonak an taklitnak le an ṭangfahnak le an dam lonak vialte in Bawipa Jesuh min in dam ko hna seh tiah sibawi te an hmanmi an thiamnak pinah Jesuh min in thla ka campiak hna. Bawipa cu lawng si loin an min ka chim khawh lomi hna sizung a itmi an dihlak cung siseh Khrihfabu hna nih center an tuahpiakmi hna hmun hnih ah a zawmi vialte an dihlak cungah Bawipa Jesuh Khrih nangmah sin a rami taksa thlarau damnak an cung a tlung ko seh tiah thla ka campiak hna. Cu lawng si lo, inn i a kuahmi a dawngdawng an tampi an um. Kanmah kan nau le U Thang Kem te dawng zong siseh, Bawipa sa chan hei te dawng zong dam lei na penter hna. Sa tuan cung te dawng zong dam lei na penter hna. Bawipa van ro sung pa te hna zong Bawipa an kuah. Bawipa an min ka chim khawh lomi tarnu tarpa zong tampi kan nei hna. Cu vialte hna zong an ca rethei tuk le har tuk in si loin damnak tu nangmah na pe ko hna law tiah a lang in thla hi pulpit in ka campiak hna. Bawipa cu lawng si loin nihin ni caan ah kan ram ah kaphnih Bawipa rianṭuantu ruangah Bawipa cheukhat cu thonginn lei ah hruai in thonginn ah hrengkhatmi zong an um i i hal cuahmah mi zong an um i lungrethei le vansang in Bawipa kan Pathian nung zeidah ka chim lai ti hngal loin Bawipa kan Pathian nung cabuai hmai le ṭhutdan hmai ah a dir cuahmah mi le ṭem in hrengkhat in thonginn chung ummi zong an um. Cu vialte hna dihlak cungah nangmah sin a rami hnangam daihnak le teinak le luatnak tlung ko seh tiah Jesuh min in thla ka campiak fawn hna. Bawipa kan ram pinah Bawipa kan Pathian nung kan Kawlram chungah Bawipa kan theih khawh tawk Kalaymyo in siseh Rengkun in siseh Malaysia in Bawipa ram dangdang hna zong in a dam lomi vialte hna le a zawfakmi vialte hna an min kan chim khawh lomi dihlak cung zongah taksa thlarau damnak tlung selaw Bawipa kan zoh sawh hlah law kan leng law kan umpi law kan hram law kan hnem law hna kan ngamter ko tiah Jesuh nangmah tu kan sawm. Tuing caan ah Bawipa na salpa Bawipa Ivan Thla Mung zong a hmurka chiti tu law kan ram nih a herhmi biafang te a hman thiam khawhnak ding ca le cu biafang nih cun hai kan ngamter i teinak kan hmu i lunglawm tein nihin chuntlak zong kan ṭhut do khawhnak ding ca Bawipa a ca zong thla kan cam. Hika hmun ah kan fapa sa Peter Cung Bik zong Bawipa online program ah Bawipa seh thilri vialte nangmah sin na pekmi fimnak le thiamnak a si. Bawipa kan sound system te hna zong kan tuahpiaktu nangmah na si. A zohkhentu na salpa zong nangmah nih thluachuah pe law hinak ṭhawng le cak le fim do le teinak le hlawhtlinnak a cung ah pe ko tiah a ca zong thla kan cam. Nini caan ah hi program chungah Bawipa a ṭhu i a tomi vialte, inn i a ṭhumi vialte an dihlak ca zong thla ka campiak hna. Nangmah sin i a rami hnangamnak, hnemhnak, hramnak, lungdaihnak cu an dihlak cung ah tlung ko seh tiah nihin ni caan hi pulpit in thla kan campiak hna. Cheuhra cheukhat siseh, kutput siseh, thlaithar siseh, nangmah kut i kan chanh. Zerchiar te fangṭhuam lawmbawm Bawipa sui ngun chawva biakinn a rak pu kan tetu kan Pathian na hmaika toidor le ṭihzah bu te a rak pumi hna dihlak cung zongah Bawipa a lat sawm a lat zan nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiah thluachuah hampiak bu i bu in kan khamhtu Jesuh Khrih na min ah lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Ci le Aizer cu dam tein nikhua ceu ṭha kan phan i Jesuh a rat lo i kan ram ah biakinn kan panh khawh rih a si cun Pu Le Hel Lian le Pu Biak Kung cheuhra cheukhat a kan zohpianhtu tu piak an si te lai. Solo cu kan farnu Iang Boih nih a kan sakpiak te lai ti kha biak biak zong zarh nolh lei ah kan thiah ṭhan te lai i tutiang a zarh thum pe nih kan sakpiakmi cungah kan lung ai lawm tuk i amah he rit ngai ngai in keimah nih bochan in request zong ka tuah ciami si e ti zong kha lunglawm bia van chim ta ka duh si le zeikhom si hmanh ah thawngṭha bia chimnak lei kan kal lai i vancung Bawipa Ivan Thla Hmung ai timhtuahnak vialte kan dihlak ramchung ramleng ca tiangin Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in lunglawm tein kan sawm cang. Amen. Kum 2000 le kum 20 le kum khat September thla ni 26 tiang ral lakah kan nunnak lamhruaitu kan Pathian Jesuh a min thiang thangṭhat seh. Ramkip ah ai ṭhek i a vakmi le tuzing caan ah a inn cio in thawngṭha ngaitu vialte hna nan dihlak Bawipa Jesuh nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Jesuh min in nan kut kan tlaih hna tuzing caan ah lunglawmhnak tampi ka ngei hika hin ZUPC ahcun kan pa bik senior bik Central District ah Sapa Thawn nih atu ah keimah hna caan a van ka pek tikah kan inn lam aa hla pi si hmanh a sunglawi tuk dawtnak a si caah ka hmun ah ka rak phan i tuzing caan ah a cung zongah kai lawm Khrihfabu cungah kai lawm zumtu dihlak cungah kai lawm kan Pathian Jesuh cungah kai lawm nan dihlak lunglawmhnak biachim bu in nan kut kan tlaih hna Bawipa nih taksa thinlung thlarau damnak in pe ko hna seh. Kan chairman pa nih a van chim ban zei thil paoh hi amah la caan ti um le zawtfah zong ah hin amah la si te um le tu kan hrawng ah Pathian bia nih ka lung a ka tuai tukmi cu pakhat te um le tu zingka ah mah te cu ka van chim te lai. Asiahcun Bible thiang kan rel tuah hna lai. Number 14 pali in ka van rel lai. Number dar 20 le dar linak caang linak in ka van rel lai. Pakhat le pakhat cu hruaitu pakhat in i thim usulaw Egypt ram ah kir ṭhan usih an i ti. Cun Moses le Aaron cu Israel mi bupi an i hmai ah hmai ah cun an bawk. Cun Nun fapa Joshua le Jephunneh fapa Kaleb cu an hung ramngia thlaitu hna lak i ai tel vemi nih khan an puan kha an thleh i Israel bu ningpi sinah khan ngiatthlai awkah kan va ṭulmi ram cu a ṭha hringhran a si ko. Bawipa kan cungah ai lawmh ahcun Pathian nih a biathiang thluachuahnak pe ko seh. Filipi a ngan pali a hme 12 herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh cun a hleihluat ngeih zong kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei hmanh ah zeitik caan paoh hmanh ah ka paw khim ah siseh ka rawlṭam ah siseh tam tuk ka ngeih ah siseh tlawm tuk ka ngeih ah siseh lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka ton khawh ko hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih ṭha bik in chuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam ti ai lo, thlacam ciami kan lai. Voikhat zong cherchat ah ka chim cang. Nihin i kan tonmi thil hi a um bal lomi thil, a rak um cangmi thil. Cucu Bible ca chungah kha zeidah kan hmuh tiah cun phungchimtu a ngen pathum a hme 14 in 15 kha van rel ti lo kha kan fiang tein minung nih hmailei a kalnak ding caah ralrinnak ding ah hin Pathian nih khin thil a tuahmi kha zuh khawh zong si lo Pathian nih a tuahmi cu zeicahtiah a rak um cangmi thil kha a hlanpi ah a rak um cangmi liomi thil zong kha hlan ah a rak um cangmi tiah tiah kha nihin Laimi kha Lairam zongah thongkhat le kum hlei 1917 ah Taping ram in a rak i thokmi Spinach Fallujah timi nak Saping ram i ai thokmi. Laitlang hi a rak phak lio cun Hakha hi an thi a lawng. Congthia inn ku a rak lawng e. Cu Spinal Fluza timi zawtnak a dih bak ahcun Mirang kha Laitlang a rak phan i cu Mirang Laitlang a rak phak cu German ram Mirang nih Kawlram a rak uk lio si i German ral lo awkah Laimi kha Japan nih Mirang nih tlaih a duh caah an rak duh lo i Germany nih Laimi zeitin hmanh a kan tinak um lo. Kan pu kan pa chan zong in ral an si lo ti ruangah biatak tein an rak i doh kha. Lai meithal tein an rak Zawtnak le rai hi le ral hi aa do le bangmi si. Kum zakhat den ah hin voi khat lengmang a pha. Lairam i kan rak tonmi zong hlan lio vawlei ah kan pupa hna khat le cakua le 17 19 hrawng ah an rak cangmi cucu Baibal ca chungah zeitindah ti a um liomi thil zong hi a rak um cangmi si. Phungchimtu a ngan 14 15 kar in a rak caah nihin ah kan ton cuahmah lai kan in cuahmah lai sihmanhsehlaw tuzing caan ah zeidah si ti cun kan tonmi thil pin lei ah hin thluachuahnak um ko. Bawipa thangṭhat ko seh. Hosea chung kan hmuh tikah harnak horkuang cu thluachuahnak innka ka ser lai timi kha atu kan harnak hi teinak ding ah cun minung ṭhawnnak si lo, minung fimnak, minung thiamnak si lo i kannih kan teinak cu Baibal a um cangmi teinak tu kha hmang hna usih law zumtu nih hriam kan tlaih lo caah zumtu thlarau mi nih kan hriamnam cu Pathian bia si ko seh. Khuaza ka ruat. Bible chungah ṭih hlah, na thin phang hlah timi hi voi 300 le voi 60 le voi ruk um. Cucu a titu cu keimah ka si lo. Bawipa Jesuh si. Bawipa thangṭhat ko seh. Zeicah kum khat ah ni 300 le ni 65 um i ṭih hlah timi hi voi 300 le voi 60 le voi ruk a um Bible chung. Zeicah ṭih hlah a kan titu pa hi vuanci choh zong si lo i tamada zong si lo i van le vawlei nawl ngeitu Pathian a si caah hlah na thin phang hlah kan umpi lai a titu pa kan na bochan kan ram kan kaltak aho ram tein tuak van chim ahcun a zammi nih dang ruah tahchunhnak Bible ca ka rel aa pummi vial a tein van Zei thil paoh hi phungchimtu nih anmah le ca te a ngei i cu caan a serpiaktu hna. Nihin ni ah Laimi atu kan caan he tahchunhnak ka lak lai pakhat te cucu saram ah a ruah zong nan va ruah theng lomi te phitphaling khi si. Phitphaling khi va zoh u anmah nih an pemh khawhmi an vei khawhmi si. Tuangtuan nih a ka pemh piak. Dai ti lo in an chuak ciammam le an zuang le van ngaingai an phan kho lo. Cunglei in thli le ruah nih a van den ciammam hna le van ngaingai an phan kho lo. Vawlei an tlak ṭhan tikah an rak chuahnak kua kha ruahpi nih a surh dih cang i a pit cang. A luh ṭhannak an thei ti lo le anmah le anmah te a cheu an thla tlong, A cheu vawlei an vak le uitlak rawl le hngerhte rawl an Caan ah hna ngeimi nih thlarau hna kan ram hi zei huaha lo a chuahtakmi zong aw an va va veihnak ah va chia hru zong va tong kho men ti. Lungdong tuk har tuk vansan tuk ahcun ningcang lo i Pathian i bochan lo ahcun pokpalawng lawng te va chuah sui fawi te duh lomi va zong va zamnak ah e umnak pei ka ngeih ti lo cu tiah va va sui fawi te uitlak ka zong va sen sui fawi te ngek te rawl zong va cen sui fawi te va zamnak ah hin thihnak timi hi vawlei cung khuazei ka ram hmanh ah kan zamnak ram ah mi thihnak timi hi ti i din sual zongah thi khawh si i rawl i dual sual zongah a la te ah lu ah cun thi ko i khuazei ka paoh ah thihnak um thihnak thih caan a zat cang sia cun minung hi zeihmanh a luat kho lo. Minung zong hi aw keimah cu santlai lo ka si ti ding si lo Pathian dawtnak kan theih cung keimah hi Bawipa nih a ka ser hnawh ten um kan theih. Doctor kan si lo nain tahchunnak pakhat ti pala view Pathian nih pur tang si ca kan ngaithiam. Nu le va voi khat vu um ti tak han ci lawng te a ci bak in ci ting 20 le ting nga a um. Mah chung ah cun an thi le pahnih te a phu lam ah a tangmi te khan minung hi a chuak ee ti. Nangmah keimah hi aw Pathian nih mah a thimi ting 20 le ting nga ci i lak i pakhat te a nungmi a kan ser chen le vawlei khuaceu kan hmuhmi hi Pathian nih tinhpiakmi kan ngei. Bawipa thangṭhat si ko seh. Thih caan a zat siah cun khazei ka paoh zongah Bawipa khuakhannak si kan luat hlei lai lo i nihin ni caan ah kan nunmi hi Bawipa nih tinhpiakmi Pathian duhnak tu kha kawl ko hna usih. Bawipa nih a kan tinhpiakmi te hi mah vialte ci lak i a nungmi pakhat te kan simi hi Pathian nih tinhmi lo in a kan ser lo. A caan zat lo cun Bawipa nih a caan za rih lo tiah cun aw thihnak zong kanmah nawl si lo i nunnak zong kanmah nawl si lo. Cucaah cun US ram zong ah an thi ko i pastor ṭha ṭha Norway ram zong ah an va thi ko i a cheu cu thihnak lam hi aa dang cio. Sihmanhsehlaw nunnak cu Bawipa Jesuh sin lawnglawng a um. Bawipa thangṭhat si ko seh. Bawipa thlatang ah i dor ko sih. Ṭih hlah usih. Kanmah siman king in siman king kan suai i kanmah nih tliknak le zamnak kan a tuahmi nakin Pathian hi ka hin ka um ko, na ka theih ko tiah Pathian i hngetchan hna. Pathian he kan i pehtlaihnak tu cat hlah seh. A chuah lei fawi te hi aw a luh lei har ṭhan te lai hi. Chuahnak ka hna rak an tuang tuan nih chuahnak ka kha tuang tuan nih an pemh piak mi hna sila ruahpi nih kenh hnu ah phit pai utlak rawl an cang dih. Hngekte rawl an cang dih. Laikeng rawl an cang dih. A zammi hna zong hi aw an va vah maihnak ram ah Pathian an a bochan lo i Bawipa ah kirte pehtlaihnak an neih lo ahcun aw a vaivuan ding tam te lai. Nunnak a ngeitu cu Bawipa Jesuh lawnglawng si i kan thi ah siseh kan nun ah siseh Bawipa ta kan si ko. Kan Bible relmi ah kan kal colh lai. Israel mi zong kha Egypt ram chungah sal kum 400 an va tan i Bawipa nih Moses hmang in chuahpi a timh hna khan an ram kha atu lio khazi kal lawng si. Asinain kum a vah vaih. Te le mana an cawm. Mana zong kha punghman kha a simh. A dang rawl in hal. A. A caan ah tikha dinter hna nan theih dih ko cu teh. An kal thluahmah i hniksaknak lampi ah harsatnak tam harsatnak ton lo hin ṭhatnak hmuh khawh si lo. Minung pakhat nih aw thil pakhat a nuammi va phaknak lei ding ah khin a harmi kan ton hmasa lo cun a nuamhnak zong a yah ta kawl nin ti le mah zong khansa khawh hlei si lo. Zeicah a lakka hmuhmi nakin harsa bu te kan ṭuanmi kan hmuhmi a sunglawi deuhmi. Kanaan ram phaknak ding ah cun thing le tlang le hor kip le thetse ram car ah thetse ram car a linh tuknak ram ah kum 40 an ro hnun ah Egypt ram an hei luh lai te ah khan ram ngiatu hna pahlei nih Egypt mi hna nih khin an konglam an theih tikah an rak ṭih tuk hna. An Pathian nih a umpi hna i annih cu an Pathian nih a umpi hna i rili sen kha leiro cungin an kal. Timi le an phaknak ram ah Pathian bochan bu tein an nun i Bawipa nih a hruai hna i Thiang Thlarau nih umpi hna i an phaknak khua paoh ah teitu an sinak ruangah khan an rak ṭih an rak ṭih taktak. Zumtu hi zum lotu nih a kan ṭihnak cu Pathian ai bochanmi a si maw, a ding maw, a fel maw, Bawipa ai bochan maw timi kha dawkaw zum lotu nih an rak kan ngiat cu. Ramngia thlaitu minung 12 an thlah hna le pahra hna nih cun an va hmuh tik hna ah ramngia thlaitu an hong ve tiah Jericho khuami zong nih an rak theih ve tik hna ah Kanaan mi hna zong nih an rak theih ve tik hna ah heh an van kawl lio ah khan pumruan zoh pantha zoh i mingen pipi a ṭihmi hna pawl kha cu pahra hna kha an zaam. A zaam hmasami nih khan an va thenhmi cu rechiatnak thawng lawngte. Atu lio caan hin aw Pentecost Khrihfabu hna kan chimh hna a re chiami le a vuivai tukmi kong ah um caan si lo. Rechiatnak kong an chim la le launak kong an chim la le na lau chin lengmang la le va phur ti zuangmi hmanh khi kan inn pawng pa pakhat pa cu a fale nih ve bum ti nak zong ah bum puak rua ti a lau lengmang. Rechiatnak kong lawng te minung pahra nih an rak phuh. Nain Joshua le Kaleb cu anmah khua ah hlawhhlang nu Jericho khua ah puan sen zuar nin a paw ai cawmmi pakhat nu Rahab timi a rak um le mah inn ce cu mi nih zei an va re lo thengmi a si ko nain mah mi nu kha mifim a sit le tuh hi a ni khua ni lawng ah lang kan ram ṭha sela tu lio hin cheukhat thlarau mi fa zong hi pastor tor cung kai min tam lai ning cu eh duh pa un ti an hnga la zei kan ton tikah ta tiin a sit le a thei Bawipa nih thei Rahab zeihmanh si lomi nih khan zeitindah rak ti hna nan thawng hi kan an Pathian nih a um rili sen zong kha leiro cung an phaknak ram paoh ah zei bantuk ral hmanh nih an tei hna lo ti kan theih tikah nanmah nan phak ah hin cu kan ram hi cu kan sungh lai caah teinak keimah Bawipa min thangṭhat ko seh. Joshua le Kaleb an thazaang cu Pathian zong a si. Mangka rammi hna lung kan theih. Tikah thazaang Bawipa min thang ṭihnak a tla. An rak kir ah minung pahra hna nih mi an chim cang i ting an rak auh tikah an va phan. Ah. Chuak minung tam deuh nih hna tla lai sihmanhsehlaw Moses le Aaron cu mi zapi bu hmai ah an bawh lio ah khan kha lio khan Kaleb le Joshua bak an van dir i an puan an thleh i thlai awk ah kan va kalmi ram cu ram ṭha cawhnuk le khuai le ti a luang in a mi ram si kan va ṭun ram ṭha tuk a si ko sihmanhsehlaw Bawipa kan cung aa lawmh ahcun Bawipa mi thangṭhat si ko seh. Bawipa kan cung ai lawmh ahcun a kan luhpi lai i a kan pek pa tu zeicahtiah hna cu kanmah kan rawl ah Bawipa Bawipa mi thangṭhat si ko seh. Teinak timi hi aw meithal a si lo hriamnam a si lo lungthin le Pathian bochannak si. Kan ram hriamnam ṭhat kan tei lai lo. Kanmah kan lungthin. Pei lio hrawng aa phai te ci kan dirter kan hro thui. Zanlei paoh ah pek fial si. Pa kawi chin khi pei zanlei ah tlangpi ah ca va pi ah ka huam lo ka ning ti meithal va put meithal ning ti meithal cu thal zakhat ka thlaih u lo kei dah poi keimah pei ka ning ti meithal ma ning atu zong thek te a zam cang nak Tuzing caan ah online ah pumi rau um. Atu kan nunnak caah siseh, kal kan nun amah Pathian nih na thinphang hlah, kan umpi hna lai tiah nikhat voi khat lengmang a kan ti Bible ca kan hmuh ko mi kan zumh ahcun kan umnak hmun paoh hi vanram a si. Bawipa thangṭhat ko seh. Kan umpi. Joshua le Kaleb nih cun Bawipa aa lawmh kha a biapi. Bawipa lawmhter ko hna. Phungthluk bia, phungthluk bia a ngan 16 kan zoh ṭhan hna lai. Phungthluk bia a ngan 16. Phungthluk bia a ngan 16 a hme pasarih. Minung cu a umtu ning ah Bawipa a lawmhter si ahcun a ral hna hmanh kha a hawi ah a serpiak. Bawipa thang. Pentecost Khrihfabu tuchun caan ah ramkip ai ṭhekmi le a zammi nan si ah phone line chung le online a ṭhumi vialte Jesuh min ta ta kan duh hna. Kan umtu ning tu atu lio caan ah Pathian ter ko seh. Kan umtu ning nih Bawipa a lawmhter si ahcun kan ral hna hi kan hawi ah Bawipa nih ser. Bawipa thangṭhat ko seh. Pathian duhnak kha pakhatnak ah chia hna usih. Pathian bia kha bochan hna usih. Pa minung nih kan uar tukmi cu mi nih bochanmi si kan uar tuk. Pathian zong nih hin aw zuding te sa ei te hmanh va si selaw kanmah zuding sa ei te hmanh va si hna selaw kanmah a kan bochanmi pawng um cu kan duh deuh. Cu bantuk Bawipa Jesuh zong nih amah ai bochanmi hna a kaltak bal hna lo. Bawipa thang. Ti hlah u a titu pa nikhat voi khat lengmang a ti i voi khat a hlei in chap. Cucaah kum khat hin a caan ahcun ni 300 le ni 60 le ni ruk um caan caah khin nih a chim. Mah chim chim ya tin ti hlah u a ti ko mi kha. Na thinphang hlah titu kha minung an si lo Pathian si. Bawipa thang ko seh. Paul zong hi ram le miphun a dawmi Pathian ai bochanmi zumhnak lei ah kan pa ti le Paul kong hi tampi a sau tuk lai. Filipi a ngan pali pakhat in va rel law hei li tiang kha rel. Taksa in ka der deuh paoh ah thlarau in ka ṭhawng. Bawipa thangṭhat ko. Paul nih hin taksa ka der paoh ah thlarau ka ṭhawng. Taksa ka der paoh ah thlarau a ṭhawng, thlarau lei ka chung lei thlarau in ṭhawng. A van ṭialmi ah khan zeidah kuar tuk? Herbau in um kha zeidah lawh ti ka hngeih ka hngalh i a hlei hluat. Kei zong kha zeidah lawh ti ka hngalh. Cucaah cun kha zei ka paoh hmanh ah zeitik pa caan paoh hmanh ah tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam te um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Jesuh thawng in zei thil paoh ka ton khawh ko hna. Bawipa thangṭhat ko seh. Minung kan lungthin ṭhawnnak, kan thazaang ṭhawnnak hi atu le bang ahcun kum sawm ah kan tling cang le kanmah te hna cu zeihmanh kan si ti lo sinain kan lungthin ah kan ṭhawntertu hi Bawipa he kan i pehtlaihnak si. Lungsinak lungthin a ṭhawng kho ti lo tu lio cun khua hi ka ruat. Kan inn hmai le bang cu voi li na kan inn chak ah kan inn tui pho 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 pho. Pa le zong bochan awk, cunglei zong bochan awk an ṭha ti lo. Bochan awk ṭhami cu Jesuh lawnglawng si. Nihin ni ah hin aw kan ram nih a ton cuahmah mi zong hi Bawipa nih a rak um cangmi kum zakhat le na voi khat lamang umtermi thil kan ram nih a pah tikah zong aw hi rai zong hi aw Bible cha Salm 91 kha kan rel tikah na pawng ah mi thongkhat an thi lai na vel chum ah thongkhat ti lai amen amen kan pek ahcun kan zumh ding na pawng ah Jesuh nih Pathian nih na pawng ah mi thongkhat an thi lai na velchum ah thonghra an thi ko lai sihmanhsehlaw cungnung bik Pathian kha bawmtu le chenhtu ah nai ser caah nang cu zeihmanh na tong lai lo ti Bawipa thang na kalnak kip ah Bawipa nih nangmah an vengtu a vancungmi chiah hna Bible si Tuzing caan ah online ai pum. Kan umnak hmun ah Pathian tu he dai ko si. Kan kan Bawipa thangṭhat ko seh. Kan himnak taktak cu pa si. Ko seh. Kan nunnak taktak a control tu cu Bawipa lawng lawng. Kan thinphang hlah usih. Amah bia te cu ralrin zia tu thiam usih. Nak caan a phak cun zei an luat. Thihnak cu mi cu Greek mi pawl nih phung a ti. Greek tuanbia ṭialtu pa nih pakhat Bible ca si lo a ruah awk ah khin a va har tuk na nain nak timi nak ruah nak hmuh duh le ei awk hmuh duh le ruah ah hin kan lau bantuk tuanbia tawite nak bawi nih hin a thi a thi a hna e pa nih Bible sal tahchunnak si a thi ding kha a thiah hna i voikhat cu pakhat pa kha thaizing nangmah thih caan si cang rum sir cang le a ṭih tuk le thingkuang ṭha tein aa ser oxygen aa ronh riangmang le rili tu ni pi ah khin a ka hmuh lonak ah ka va um lai rili tu ni pi an va thlak le ti a fekmi in kuang te khan khi le thaizing a dih kip tu kong ah khan nan ka dawh te lai tiah a sin i rili tang Thihnak bawipa nih khan mah mipa kha kawl lengmang la hmu ti lo e ti. Khua khalin tuk le zanlei ah kaan che ka va kholh lai e a ti. A va kalnak ah khan nak bawi aa chawhnak ah khan rili tlang ti aa chuih. Aa chuih le aa choi cholok le zeidah si ti a van zoh le dawh cuahmah ai zeidah si hnga ti le aa dok cuahmah aa dok cuahmah a thi hnga ding nih ani le thla tling ko cang le an ka dawh ko cang rua hi a ti. A van dawh le kuang cu van kau le A hmuh le oh nangmah cu pei kan kawl cu ka han man a rak i thu ti le a tlaih le a thi. Pa nih ani. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nun caan ṭha caan sung amah Bawipa sinah kan Pathian Jesuh amah ah zeizong vawlei cung ai ṭhekmi nihin kan ton cuahmah mi a pin lei ti lunglawmhnak nih a Zumtu hna cu nihin ah thaizing ah kan nunnak liam hmanh selaw kan nunnak pinlei a liam ah khin nunnak pahnih kan ngeih caah kan nunnak in a ṭha deuhmi Bawipa nih a kan chiahpiakmi um ṭhiamṭhiam Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan nun rih si ahcun dang caah ṭhatnak tuah ding le Khrih caah rian ṭuan dingah Bawipa nih a kan fial. Kan nunnak ah pakhatnak um ko seh. Kan thinphang hlah usih. Aho cio paoh kan umnak hmun ah Bawipa Jesuh tu sawm ko hna usih. Bawipa Jesuh tu bochan ko hna usih law Bawipa Jesuh nih kan nunnak hi amah kut ah ṭha tein ko timi law kan umnak hmun cio tu in Bawipa he i chawn ko sih timi hi tuzing caan ah thazaang lak ti ding in kan sawm hna. Biadang chim ding tam lo. Pathian cu kan sinah um ko ti hlah usih. Pathian cu kanmah he um ko hlah usih. Joshua le Kaleb nih zeicahtiah Bawipa cu a donghnak an van timi cu kanmah sinah pei a um. Bawipa thangṭhat ko seh. Bawipa kan sinah um. Jesuh kan sinah um ko. Amah nih a kan umpi ko. Kan thinphang hlah usih. Bawipa nih biathiang thluachuahnak pe ko seh. Si le kan i lawm hringhran a biathiang chimtu ngaitu kan dihlak caah kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawngthanh ding te pakhat kan van thanh ta lai i nini caan ah cheukhat cu Hakha khuachung in khuate lei ah ai ṭhial kaammi zeimawzat an um i cheukhat cu khuate lei in Hakha a rak ṭhial duhmi zeimawzat an um i cucu Hakha IDPS timi rianṭuantu committee khuakhangtu hna nih hmunhma an tuahpiak an kan tuahpiak i CCU khualei ah khin thaizing in nazi pahra in um khawh si ee ti le rawl zong tlamtling tein kan rin hna lai ready kan si ee ti si. Cucu kan philh lai lo online ngaimi vialte hna nan innpa chakthlang ah khua dangdang in siseh hmun dangdang in a ra i sang dang zong in a ra i dawr a duhmi hna cu hika hmun ah dawr khawh si i ti le rawl rianṭuantu khuakhangtu hna nih cawm a si ko lai zeihmanh a hau lai lo ee ti si. Amah belte ah zawtnak kong ah pulrai hrik kong ah i check ta duhmi cu checknak hmun te ah i check khawh zong a si i cuticun umkalnak cio cu khika hmun ah va panh ding in umkalnak cu mah le sang le Khrihfabu ah thawng theihternak um selaw cuticun va luh va chiah khawh khi si ee ti kha atu te khan thawngpang kan thanhmi si. Biakinn cio rak thanh u law tiah an ti caah Ah, ngol rih hlah u, online ngaimi vialte hna cu biafang cu lunglawmhnak bia si i thla zong kan campi hna lai i dawr duhmi paohpaoh cu CCU ah thaizing nazi pahra in i dawr khawh le thaithawh zanriah ei khawh le riah khawh si ee ti kha khuakhangtu kan pale nih khua a kan khanpiakmi si ee ti kha van chim ta ka duhmi si. Nan lung a fiang deuh lomi tete an um si cun nan sang cio i pastor hna le rianṭuantu hna sinah thawng rak hlat te u law cu te cun ṭhut-um a duhmi a cheukhat cu an siaremnak ah hmun dang ah Hakha in ai ṭhialmi an um i A cheukhat cu Hakha ah aa rak ṭhialmi zong an um ve i vawlei a si caah hitihin kan tlung leng rih ko lai ti kha hi hmun tein chat pastor dirhmun in Khrihfabu nan dihlak kan Khrihfabu zumtu online ngaimi vialte nan dihlak Bawi Jesuh min in thawngthanh ka duhmi si. Kan dihlak ca humhimnak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thluachuah peknak thla ka cam ta lai. Tuzing a tlang thiang ah rak chuak i hi hmun ah a biathiang ai hrawm i thangṭhatnak hla sami mi tlawmte kan dihlak cungah le Zumnak kan u kan nau inn i khua sami hmundang ramdang rili ral a khua sa tuntu mi vialte hna an dihlak cungah zeitik hmanh ah a dawtnak dong loin kan sinumpi zungzal le kan duhtu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rak luangmi a zaangfahnak le dawtnak amah velngeihnak le a thiang thlarau umpinak cu nan dihlak cungah tul zungzal kan Bawipa Jesuh Khrih min in hmun camcin ko seh. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah nan pe hna seh, lunglawmhnak tampi kan nei.